dyilava YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri G1 Solimakam u ri yena u ya ambexiwa hari ya vuhosi hi Ravuntlhanu. A hi tsundzukeni leswaku hi Ravuntlhanu i siku leri a humesaka album yakwe leyi nga thyiwa leswaku ri Gaza Bosh. Naswona hi siku leri fanaka xiyimbeleri Benny Mayengani the President na vona va humesa album. Se hi ku kongoma kahle laha G1 u vula leswaku u ya teka ntlangu hi Ravuntlhanu. Naswona u ya pavalalisa xiyimbeleri Benny Mayengani the President hi khwiri tanihiloko a ti vitana xivandzani xa marito. Ku na interview leyi ndzi nga yi vona ya xiyimbeleri G1 Solimakam a vutisiwa leswaku xana a nga chuhangi leswaku u ya humesa album hi siku rin'we na xiyimbeleri Benny Mayengani the President, laha a nga hlamula leswaku a swi vuli leswaku loko vanhu va tshama va karhi va vulavula hi swipano swo karhi, xikombiso loko vanhu va tshama va karhi va vulavula hi Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, a swi vuli leswaku tinghozi ngopfu. Swi nga endleka ku ri na xipano lexi nga tshamiki xi ri emilon'weni ya vanhu kambe xi ri nghozi ngopfu. Se hi ku twisisa ka mina a vula leswaku a swi vuli leswaku loko vanhu va tshama va karhi va vulavula hi Benny Mayengani na Mr Post swi vula leswaku hi vona va nga nghozi ngopfu. Swi nga endleka yena a nga ri emilon'weni ya vanhu kambe a ri nghozi ku tlula vona. Se n'wina mi hi vonisa ku yini mhaka leyiwani ke? Xana hi Ravuntlhanu i mani a nga ta teka ntlangu exikarhi ka Benny Mayengani the President na G1 Solimakam loko va humesa ti-album ta vona ke? Mina lexi ndzi nga vulaka xona swi tikomba nga ku G1 Solimakam a nga rhumerisiwi hi xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Kambe hambiswiritano hi ta va hi rindzele ku va hi tatwa leswaku vakulukumba lava xana va lo hi khomela yini hi Ravuntlhanu ke? Leswi ha ta avelana na n'wini eka dyilava YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Laha ka dyilava YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.